المتقين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده، أما بعد. Kito hormati Bapak Wali Nagari Sungai Nanam. Alhamdulillah, sabantar cako telah mambarikan babarapo hal yang sangat penting untuak kito basamo. Selanjutnya, kita hormati para pemuka-pemuka adat, angku-angku niniak mamak, imam khatib, labai pagawai. Selanjutnya, kita hormati para pengurus pembangunan Masjid Lamo. Masajik Lamo, nanti masajik tu. Masjid Lamo Sungai Nanam, Nagari Sungai Nanam. Selanjutnya kita hormati Bapak Wali Jorong atau Wali Korong. Siko Wali Jorong, Wali Korong, Wali Jorong. Wali Jorong tardiri tadi tadanga dek ambo sabanyak 15 jorong. Sanagari ko 15 jorong dan penduduknyo 25.000. Limo anggota DPR sakali. Sanagari ko. Iyo tu. Kalau 25.000 warga mancalon awak siko batigo atau barampek, duduak sajo. Kalau lai ndak ado munafik, kadang awak kan munafik. Urang kampuang mancalon, urang lua nyo piliah. Bodoh. Sarami tu urang Sungai Nanam, ah. Kalau ndak ado urang Sungai Nanam ko jadi anggota DPR tu, yo bodoh bana. Oh, yo bodoh bana. Kan apa? 25.000 penduduk ndak bisa manduduakan urang siko. Nyo kalau ndak duduak, dosa awak nyo anggota DPR tu, Pak. Ndak lo bisa masuak anggaran tu, Pak. Wali apo, apa wali dia ni? Cacaliak aja nyo tu. Nyo anggota DPR tu tiang aja. Selanjutnya kami hormati tentunya bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda dan pemudi, umumnya seluruh kaum muslimin dan muslimat, masyarakat Nagari Sungai Nanam yang Solok yang sangat kami hormati. Pertama sekali, mari semua kita bersyukur kepada Allah di atas segala rahmat dan karunia yang telah diberikan kepada kita bersama dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat dan salam bersama kita hadiahkan kepada arwah junjungan alam, yakninya Sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iko cak awak kini Maulid Nabi ko umum. Maulid Nabi. قال الله تعالى في القرآن الكريم. Pakai ikut lagi. Laki itu. Bawah, bawah. Ya, bingik tu dah. Rasa dua. Cari aia wak tigo bingik. Ayo jadi ustaz, ya, tigo. Jadi, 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 jadi. Tigo, yo, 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 yo. Lai talok majilih kini 10 awak? Kini 11 talok? Kini 12 talok? Yang boy nak. قال الله تعالى في القرآن الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته Ancik lo. Iyolah, lo, masyarakat kembali. Sesungguhnyo Allah bersalawat akan Nabi. Cubo perhatian, Bu. Ma nan rancak ambo pakai mik jo indak? Ko nan indak pakai mik, danga lo. Sesungguhnyo Allah bersalawat akan Nabi. Cubo kayak gitu. Sesungguhnyo Allah bersalawat akan Nabi. Ma nan barasiah? Indak pakai mik. Baa caro ko. Ah, dia lah. Allah dan seluruh malaikat Allah yusalluna 'alan nabi. Allah dan para malaikat bersalawat akan Nabi. Berhubung oleh sebab karena itu, wahai sagalo urang Sungai Nanam, bersalawatlah engkau akan Nabi dengan salawat yang sempurna. Allah je, Pak, Tuhan. Nan manjadian Muhammad tu Allah. Yang manjadikan urang Sungai Nanam ko Allah. Nan manjadikan langik Allah. Nan manjadikan sagalo yang kito butuhkan Allah. Yang manjadikan Muhammad sajo lai basalawat ka Muhammad. Apolagi kito. Baik, duduak sanak sakalian, bawa salawat. Cubo. Salatullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, ala Yasin Habibillah. Bapak Ibu, dunsanak ambo sadonyo. Salawat kapado Rasulullah, bukti bahwa urang Sungai Nanam Solok ko cinto ka Nabi. Kanapo kito harus cinto ka Nabi, dunsanak? Karano Nabi ko acuan, contoh, ka ditiru dalam iduik. Ditiru tu ditiru, suko ko ditiru. Wah, baso lah beda banyak ni. Ditiru siko. Kalau Piaman ditiru mah. Ditiru siko ya. Baso ko agak beda. Tapi lai ngarati mandeh? Amak-amak lai ngarati? Ya, baso Piaman dia lagi. Baso siko pun nak pandai mantak-antak lidah. Kau tadi awak ngecek lidah apa? Pocek tu. Ayo, ayo, gimana? Gimana, gimana? Lah tibo di mano? Tadi balik lah. Hanya wadi ngecek dia pas baso. Dah, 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 dah. Biaso, biaso. Kalau udah, kau tinggal di Padang, apa so? Jadi mano? Oke, Bapak Ibu, kini tujuan kito Maulid Nabi tu apa? Kanapo kito urang Islam? Kanapo urang siko ko? Kanapo baliau mambuek parayaan Maulid Nabi? Isinyo satu, Bapak Ibu, supayo masyarakat Sungai Nanam bisa mancontoh atau mentauladani Rasulullah Habib Mustafa Muhammad. Bapak Ibu, Nabi waktu tu 1400 tahun yang silam, labiah, dilahirkan di kota Makkah. Lun ado lai, Bu, nagari Sungai Nanam ini. Sumatera Barat belum ada bernama Sumatera Barat. Waktu itu Nabi dilahirkan, oh, jauah. 88.000 kilometer. Dari siko, buka YouTube, bara jarak siko jo pakubua Nabi. Beko buka anak kini tu. Ndak ado Nabi tu tibo di Indonesia ko sakali lai, tidak. Ndak pernah ka Asia Tenggara, tidak. Pernah kito bertemu, tidak. Ado awak sapo-sapo jo nyo, indak. Tetapi Bapak Ibu, walaupun urang Sungai Nanam ndak bertemu dengan Rasulullah, urang Sungai Nanam tetap percaya dan beriman. Lai picayo ka Nabi? Woi, lai picayo ka Nabi? Kato Nabi, "Tuba, sungguh berbahagia orang yang bertemu denganku. Tapi lebih berbahagia lagi, lebih senang lagi, lebih sangat beruntung lagi urang nan indak bertemu denganku, tapi nyo beriman kepadaku. Abu Bakar beriman, Pak, pantasnyo basobok jo Nabi. Umar, Usman, Ali beriman, patuiknyo basobok jo Nabi. Pak Wali basobok jo Nabi. Bilo Pak Wali basobok? Pak Wali ndak barabeda kan jo ambo umua. Ambo lahia 78, Pak Wali yang bara lahia? 77 kan ndak barabeda lah. Antiang apo begitu? Satahun tu, awak basobok jo Nabi. Iyo, Muhammad pasal tu lai sakolah. Pasal panjang Menteri Tungku nan rami ni. Ambo salut sagalo. Nagari e namonyo kampuang situ Alahan Panjang. Pasa e panjang lo. Sajo rami tapi. Ah, namo kampuang ko kiro caliak Pasar Alahan Panjang. Patuik pasa e panjang. Urang e pendek-pendek lah. Inyiak Wali pendek. Pendek-pendek. Namo nagari Alahan Panjang, Pasar Alahan Panjang, urang e pendek. Astagfirullahaladzim. Nah, kita kembali ke persoalan kita. Jadi, 1400 tahun yang silam, di zaman jahiliyah, di sanalah Rasulullah dilahirkan. Di situ Nabi dilahirkan oleh Bunda Aminah dan ayahnyo bernamo Abdullah. Ni takana dek awak, sia namo induak Nabi? Aminah. Namo ayahnyo? Abdullah. Namo istrinyo? Khadijah. Namo anaknyo? Fatimah. Lai tahu hebat-hebat urang situ. Lah, kalau boleh lanjut Bapak Ibu ya. Zaman itu dikenal dengan zaman jahil. Nabi kito dilahirkan di sana di zaman jahiliyah. Bukan zaman seperti awak kini, Pak. Zaman jahil bukan zaman bodoh. Zaman jahil tu zaman urang nan indak batuhan ka Allah. Wakatu itu, Pak, nan dibuek e nama nan katuju dinyo sajo. Ah, takana dinyo tu dibuek. Yang ibo na awak waktu zaman jahiliyah tu, Pak, kalau lahia anaknyo padusi, ko mangga kalau kini. Baa carito ko yo? Ambo dulu lah, kalau mangaji, mangaji je. Kalau cari pitih tu, bara surang awak beko cari pitih. Ambo turun beko. Kok sadang mangaji awak diganggu tu? Baik, ibu cari pitih, awak lo ka mangaji. Nah, cari pitih awak lo, bara surang awak. Awak ka bawa sajo dah. Sakaruang simin surang tu lo. Awak cari pitih, awak tahu je. Yang kau sadang mangaji, awak mangganggu-ganggu, dah pandai mana. Ndak pakai lo. Kau maaf, biaso sih kau sadang mangaji, cari pitih. Rancak kalau biaso lah, buek lah. Ah, rancak pakai. Sia tadi mangaji? Banyak baca tadi. Iyolah, ibu itulah orang mangaruak susu tu. Itulah ni, dua kopi ti siko lah. Banyak macam ni, karuak susu lah. Waduh, sakarajo. Ya, Pak, ya, mau undang jauah-jauah di Pariaman. Ah, tibo siko nyo cari pitih lah. Alah mangaruak sana lah. Ini gua lah, lah, lah. Kok macam ni tadi ya? Macam apa pakai walau, Bu? Kalau nyo cai, Bu. Kalau makan, makan. Kalau minum, suruh minum. Kalau ngaji, ngaji. Kalau cari pitih, cari pitih lah. Pi ambo mangaji awak cari pitih, bantuak pengamen je mambantu, eh. Kabarang ada pitih awak tu, bulan 2000 surang tu nyo tu. Tapi kalau dicari lo beko sudah mangaji, tu cari lo pitih, aman tu. Kok ka direhab, ko sajik lamo, ko ndak ambo model je, Pak. Ka model ko jauah sajik buat salamo, eh, lah. Aman tu, ko sajik lamo, ko sajik lamo, yo lah lamo. Ko dituka, ko tonggak, ko diabihan boleh, be. Ko rugi, ko dipatinggi saketek. Beko tu jadi pitih, be. Bara surang beko, ambo tangguang. Tapi kan ambo sadang mangaji wak jadi pitih, ambo yo ndak rela. Aku tak rela. Cak pakai walau. Baik, memang sudah ngaji wak jadi pitih, yo. Beko kalau sudah mau ngaji, jan lari sakali, tinggal waktu saketek untuak cari pitih, ah, ka ma lah pitih. Kini kito, ambo ndak lamo lah, Bu, satangah jam lah, ambo sudah lah. Kalau yo awak ndak capek pulang, yo. Nyo kalau lamo cari pitih tu kan ndak pulang pokoknyo. Lah, ulang baliak, kaji baru mulai, Bang. Lah, ulang baliak, Bapak Ibu, maaf, ambo ndak managahan, cuma mamagiah solusi. Kalau cari pitih, cari pitih bana. Kalau mangaji, mangaji bana. Kalau awak piliah mancari pitih, ambo baranti dulu, bukan ulang baliak. Tapi kok cipiliah mangaji, mangaji wak lo. Mancari pitih apo mangaji? Tu den duo niang je, mancari pitih mangaji. Awak lo di ari eleng. Oke, bapak-bapak, ibu-ibu, para pemuka masyarakat yang kami hormati. Lihat, di zaman jahiliyah ini, para wanita, ibu-ibu, induak-induak, kalau lahia anak perempuan, lansuang dikubua. Baiak anak tu iduik ataupun mati, asal anaknyo perempuan lahir, lansuang dikubua. Tahu nggak siko dikubua? Mamasuakan tanah tu bakubua namonyo. Iyo. Ini pandapek urang jahiliyah, Pak. Nyo malu, nyo sagan. Anak e padusi, urang padusi ko kotor, haid. Urang laki-laki ado haid nampak dek awak? Tu niang je, Pak? Ndak jawek lah. Ado urang laki-laki haid? Urang padusi? Ah, tu mako dibunuah sadolah. Tu nasib induak-induak wakatu zaman jahiliyah. Apa lo, Pak, ka mangaji, kok makan kau ni? Tapi dia datang tu malam lagi, ambo yo, yo, makasih. Yo, ambo janji, Pak, laki sudah mangaji, ndak makan-makan. Malah makan lagi, cek. Ah, urang Sungai Nanam. Kue je tak ada orang lagi sudah makan kue. Ah, mari, Pak. Ini zaman jahiliyah. Berkat lahirnya Rasulullah, perempuan dijaga. Bahkan Rasulullah maangkek tigo kelebihan wanita dibanding lelaki. Sabalum Nabi lahia, ado kata ibu, lahia Nabi mancontohkan Rasulullah manjadi rahmatan lil alamin. Nabi mangangkat wanita. Wanita dilebihkan tigo kelebihan dibanding lelaki. Ya Rasulullah, kepada siapa kami berbuat baik, ya Rasul? Ummuka, induak engkau. Summa ya Rasulullah, ummuka, kepada ibu engkau. Summa yang ketiga kepada siapa, ya Rasul? Kepada ibu engkau. Tigo kali buat baiak ka induak, baru ka ampek, ka apak. Siko masih urang kaya, bapak apo baayah? Babak ado? Baayah ado? Bapapa ado? Bapipi? Alah, alah. Yang kaampek, Tongko, kami batanyo, Tongko, alasannyo mangko tigo kali babuek ka induak, baru ka ayah? Alasannyo, bapak-bapak, ibu-ibu, nan di lua jo nan di dalam, karena apa? Karena ibu melebihkan tigo poin banding ayah. Yang partamo, ibu manganduang. Ado ayah manganduang? 1-0. Nan kaduo, ibu melahirkan. Ado ayah melahirkan? 2-0. Nan katigo, ibu manyusui. Ayah ado manyusuan? Manompang manyusu nan ka lahia. Kan galak itu, ah. Takana, di mulut. Tigo, Pak, kelebihan kito ibu-ibu ini. Sampai-sampai tahu juga aja, kajo aja. Ndak bahaya dah, Pak. Ndak bahaya, ndak badoso kan? Pinyo naco mah. Lah itu je karajo. Sasakali tak ada. Oh, anjing lah. Jangan, jangan. Itu baru dulu. Alah, lah tangan tuak ibu-ibu mana? Lanjut? Lanjut? Oke, Bapak Ibu yang menghormati, yang tigo hal ini sampai-sampai Rasul mangatokan, "Al-jannatu tahta min aqdamil ummahat." Surga itu terletak di bawah telapak kaki ibumu. Sampai Allah mangatokan, "La tusyriku bi syai'an wa bil walidaini ihsan." Jangan kamu syirikkan Allah, dan kepada dua orang tua Bapak, hendaklah engkau berbuat baik. Kenapa? Induak, Pak, sampai kini ndak bisa dibaleh air susunya. Tigo susu, tigo cucuik susu, ndak bisa kita baleh sampai hari ini. Ibu. Ini kemuliaan ibu. Allah latakkan kita 9 bulan 10 hari dalam paruik ibu. Allah latakkan kita 2 tahun di hadapan ibu. Allah lahirkan kita dari ibu. Ayah. Ayah manga sudah, main apa? Ado siko tu, Pak? Ado di kampuang siko tu? Alah tu, jan ibu aja. Ko mode ko, Pak? Kini batuka jo chip lai mode. Ado chip namo. Main chip. Ambo ndak managah, ambo tahu urang Minang. Urang Minang ko urang bagaul, Pak. Urang pangalapau, urang pasanda gurau. Tapi jangan campuri dengan maksiat. Bakoa, bakoa lah. Badamino, badamino lah. Baremi, baremi lah. Tapi jan sampai bataruah. Kalau bataruah tu lah bahayo, abih adaik Minang mereka, Pak. Teh talua ampek lah. Yo sudah main. Baru talua cara kena. Biaso. Nah, biaso tu mukasuik tu kalau ada. Nan kalah mambayia tu nan manang. Ibu-ibu aniang lah. Oh, kito laki-laki. Dibakar teh koa dibagi 11 surang. Teh talua diminta. Teh talua ampek, yo kadai. Yo, lah tantang teh talua. Ba surang ko teh talua. Jawab kawan, biaso. Di tahu apo kaso? Nan biaso ko, nan kalah. Cubo adu jo adaik Minangkabau. Urang Minang ko, Pak, adaiknyo ndak bisa dibantah, ndak bisa dikalahkan oleh adat siapapun di dunia ini. Minangkabau ko adaik aluih, Pak. Adaik Minangkabau keputusannyo raso. Baa raso kiro-kiro di awak. Lah jaleh paja ko lah kalah. Kan tahu jo lah. Kan lai sadar amak tu. Cubolah awak pikia, awak urang Minang mah. Kito urang Minang, Pak. Urang Minang tu adaik putusan cieknyo, raso jo pareso. Ndak ado yang tinggi untuak adaik di dunia tu, Pak. Di dunia carilah adaik yang keputusannyo raso jo pareso di alam Minangkabau tu, Pak. Tu mako satu-satunyo di dunia ini adaik nan basandi sarak di Minangkabau. Adaik sandinyo sarak, sarak sandinyo Kitabullah. Minangkabau, cari sadunia, kok ado adaik nan tu basandi sarak. Minangkabau lah. Tu mako keputusannyo perasaan. Lah jaleh paja lah kalah, sungguah lah mambayia. Di ma talatak perasaan? Aku juga masih punya. Ayo, perasaan. Itu dia baru. Jadi ya, ambo nak nagah. Awak hobi koa, silakan. Awak hobi badamino, tangko babakok bara, buek lah. Awak hobi baremi, silakan. Tapi yang bataruah ko, Pak, kama jo dibuek tetap haram. Kan teh talua tu, Tuanku. Teh talua tu ka bara bana, 10 ribu. Walaupun 10 ribu, 5 ribu, yang namonyo hak yang dapek dengan yang haram, tetap haram. Oh, Tuanku kareh. Ambo ndak kareh. Ambo ndak managah bana. Kalau ingin juo main, mainlah. Tapi jan sampai bataruah. Tu baa caro ambo ndak lah suah main. Ado caro main. Kami udah ciek, ambo ciek, ma ciek. Sato. Sato lah sato. Ragu lo. Caro mereka supayo teh talua ko ndak haram, tunjuakan caro main. Teh talua ampek ni. Cik mana? Bahasa dia kata tu. Agak cik, oh, ambo bayia kata saudara. Kito main lamak gitu. Teh talua ambo bayia. Halal teh talua ampek-ampek. Tu dah bayia. Mangana teh talua ampek? Apo lo salah dibayia teh talua tu? Pindah dek karano kalah. Ko dek karano kalah. Alah, dibayia. Tibo rumah ka cik ini. Baa lambek na udah pulang. Lambek cik kau nampak kau den kalah. Sudah itu deh, Mak. Ajo bini-bini itu ditutupan buat rumah. Model lah kalau lambek je kau tu. Di banjuran ni sumbang bini tu. Nyo lah kalah. Tibo rumah dibangun dari bini. Barabos lah dia. Apa masalah? Awak salah di lapau tadi, dek bataruah. Tapi mintak jo talua tu, makanlah kue tu, tapi mambayia dulu lah, kato. Ko ambo, ko uda, ko labai, ko katik, mainlah. Ah, tu ko, buliah ko? Buliah, cuma dapek doso sangenek, doso mubazir. Ko, di awak dak mubazir ko. Kalau bakoa tu dak awak ko, ateh pado makan, ah, bapahalo, bapahalo bakoa, dak bali lagi, dak bali. Ado nan sajo bakoa, makan-makan, ado rancak dulu. Dak paralu ditanam paja tu dah. Tapi kok lai litak jo sudah main tu nyo, kok lai lapa jo paruik nyo, ah, berarti mubazir. Anu, tingga lah. Tapi tongko nak managah, jolong-jolong nyo nak batagah. Pilah tahu apo kasuik, tingga lah. Innal khamri wal maisir wal azlam, kamar, minuman keras, tampin taruah, jelas dosa, Bapak Ibu. Siapapun Anda, tuangku kah, ustad kah, labai kah, niniak mamak kah, wali nagari kah, wali jorong kah, camat kah, bupati kah, presiden lah, kalau yang haram, yang salah, tetap, yang salah, tetap salah. Oh, nyo kan Pak Wali tu, ndak ado macam tu. Oh, nyo kan ustad, ndak ado mantang-mantang ustad, kan ustad je lah. Waang kalau salah, tetap salah. Salah. Waang kalau salah, tetap salah. Cubo sabuik, waang. Urang Minang ngaji buliah tu, Pak. Dah. Nah, jadi baa tu ko, buliah kami bakoa, bakoa lah, tapi tingga bataruah. Istri di rumah. Anak manangih. Awak di lapau laki jan sampai lai jam 2 baliak, ndak rancak. Alangkah indahnya, ka lapau bergaul, pailah ka lapau, pailah basanda gurau. Tapi ingat, istrimu di rumah, istri manggadangan anak, istri manyusui anak, istri bakarajo di rumah, ndak lalok matonyo malam dulu. Papa, awak gadai, anak, anak lah, ayo. Caliak lah jam 10 hari abang ka kama-kama. Neh, lama lah takantuak. Ha, ayo sabananyo tibo bapak nah. Oh, iya. Aku, oh, aduh, dah lamo lalok si buyuang, Pak. Angek badan. Ha, kecek lagi, aku miwat den lai. Bo mai, aden tu manok lai. Cubo dulu. Anok je den. Anu juri, anu juri. Ndak anok, anok je den. Den lampu ya, so tapek tu boleh anu anok. Mandanga ambo so tapek tu aja ibu. Atu bantuak e udah. Baru se bawai anak, baru lah ka bacampakan so tapek. Iyo, caliak lah, iyo. Caliak di bawah, ha. Ha, ha, ha. Pacik ni lagi, nah. Ha, oh, ini nah, dalam dia ada orang. Ada ni lah, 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 apa je. Baru mau lah, lah. Habis, so, dia rasa perasaan. Dia nak tu bentuk yang bagus. Darah dagingmu dari air susunya. Siapapun kita, siapo juo kita di Sungai Nanam ini, Bapak Ibu, darah daging kita dari ibu bapa. Sampai hari ini, Bapak Ibu, kacak langan lah balangan, kacak batih lah babatih, awak lah bapangkek, pitih lah banyak, rumah lah mewah, ladang lah luas. Tetapi tahukah Anda bahwa susu, air susu ibu masih mengalir di sini? Ambo acok takana induak ambo, Bapak Ibu. Ambo ndak sempat lo, Bapak Ibu, berbuat baik kepada induak. Induak ambo, ambo umua 4 tahun, 3 tahun setengah lo. Umua 4 tahun lalu lai, induak ambo dipanggil oleh Allah Ta'ala. Sampai hari ini ambo belum bisa, belum ado berbuat baik ka induak ambo lai. Kecuali sudah sumbayang, Allahummaghfir lana, Allahummaghfir li dzunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani saghi. Itu yang bisa ambo kecekan, Pak. Kalau ka mambalian induak baleh agak sasukek, mambalikan induak lauak agak saonggok, mambalikan induak susu sataguang, lun bisa doh. Ndak bisa. Kenapa? Karena dipanggil oleh Allah waktu ambo kecil. 4 tahun lah malahirkan adiak ambo, 3 tahun atau 4 tahun lah umua. Lahia 78, induak maningga 82. Bara tahun umua? 78 lahia. 79 satahun baru tu. Ambo 78 tu satahun je. 78, iyo, 79, satahun. Iyo. 80, ah. Oh. 81? Tigo. Ah, berarti 3 tahun, 84, 82, induak maningga. Sampai kini maningga aja tu. Ndak ado sabab-sabab jawab dia. Bagi bapak, bagi mande-mande, induak dunsanak, pemuda khusus sekali dan pemudi. Kalau ibu anda masih hidup, kalau ayah masih hidup, induak masih hidup, berarti Allah masih membuka lebar untuk anda menggaek pintu surga yang paling mudah. Pintu surga tu paling mudah didapek dengan membahagiakan ibu. Jan sampai dunsanak, mantang awak lah banyak pitih, awak lah manjadi anggota DPR, lah jadi dokter, lah jadi bidan, lah jadi polisi, lah jadi jadian. Ndak takana induak lah tuo lai. Ko bahayo ni, Pak. Lah banyak nampak dek ambo tu. Baso siko e, kacak langan lah balangan, kacak batih lah babatih, awak lah sianu kacik urang, induak ndak takana lai. Induak lah tuo. Tiok hari Minggu, istrinyo dibawa raun ka anu, manjajak Masjid Tarapuang, ka Bukittinggi, raun jo bini e, anak e, induak e, induak e di rumah cucu. Nelpon, "Di ma, Bang?" "Ah, jalan-jalan, Mak ai, bawa cucu, Mak." Oh. Makan ka daerah sinan lamak, menginap di tampek hotel yang sangat mewah, bawa anak istri raun, lah kayo, induak e ndak sakali alah dibawa, manga bawa raun, sing lalu muko main buah itu, mambawa bini raun, ndak jadi singgah. Kama, Mak? Ka Padang, Mak. Oh, ka Padang, lalu buek lasi tu mah, sipa lasi, buek lasi. Numpang Mak banyak. Ka manumpang induak e jo e. Ha, kecek. Tunggu lah, Mak, masa buek ka bini, Mak, tunggu liak e. Ndak tele paja. Ba tu desi aja, si desi bini e. Maaf, sagalo si desi tasingguang lah. Si. Ah, ka Padang. Amak, awak kan ka Padang, si. Amak ka manumpang kecek ka Lubuk Lasiah tu, nah. Simpang Lubuk Lasiah. Iyo, iyo, Lubuk Lasiah, yo. Ah, kecek si desi bini tu. Manumpang lo, Amak. Beko ko makan di luar jalan, Mak. Ah, tu sato lo makan. Ah, langsuang tasungguik anu tu mandanga. Bini tu mangecek, ah, tasungguik sagalo barang. Yo, barang takuik sangaik di bini. Ka masuak sarugo lo rencana pajadi tu. Masuak sarugo namo. Ko, awak bausaho tu anak bini ko ndak? Beko, ibumu. Ah, kecek Tuhan tadi, ah, kecek Nabi, ummuka, induak engkau. Sudah tu sia lai, induak. Sudah tu sia lai, induak. Ndak sakali lai tu kecek bini ndak ado. Ka sia babaiak ka bini ndak ado. Babaiak tu ka induak. Kalau ingin makan awak lamak tu, cubo bayangkan sudah makan lamak tu, induak den ado makan ko lah. Alah tu deh. Ko indak makan deh, sabana kano ka Pasia Pangaraian pai makan. Mancaliak musajik ado nan tu eh. Ah, musajik Pasia Pangaraian tu, Tungku? Musajik ah? Islamic Center. Islamic Center. Ko ndak pai makan kano ka Pantai Air Manis, ka tampek Maliang Kundang. Iyo, kalau hari Minggu tu, iyo, di mano raun jo anak e, jo bini rancak e. Bini e mangakah siko, nyo motor, bini e tu lah gitu. Oi, sagalo laki-laki, tahukah anda, secantik pun apapun istri kita, maksud istri ambo, saancak aju bini awak, sakamek ajunyo, sakuniang langsek ajunyo, saitam-itam induak awak, secantik-cantik istri awak, lebih utama ibu. Tanyo je apak-apak, bisa induak dituka? Tuan nyo, induak bisa dituka? Ya. Bini ko bisa dituka? Bisa. Laksanakan. Yo, kalau ini. Manompang induak awak jo oto baru awak, inyo nan ribuik. Muncuang nan panjang. Tibo induak awak jo mulai. Panjang muncuang macam induak awak tibo. Ndak sanang ati dulu urang tuo. Lah buruak bana ledek, Pak, eh. Ha, nyo bangih tu. Kalau itu model bini yo, hati-hati dah. Kalau ka induak awak lah mulai nyo panjang muncuang nampak, induak awak tibo, a masalah ko, pitih kalua. Ko induak awak tu, ko bagi pitih pulang. Lah jaleh ko, ko ka mambuek angko eto e, ko bajaleh ko, lah talaku jam malindang je induak e. Induak awak je tibo tu batua e. Ingek nanti, bilo awak lah tibo panyakik. Ambo kalau diusia sajo. Ah, tidaklah lah tu, jalan macam cakau lah. Ba, dicampaknyo kan? Kan mulai galak. Nan duo, sarugo kami talatak di bawah talapak kaki ibu, tapi surga anda talatak di reda suamimu. Jan main-main, Bu. Ibu ndak akan pernah masuk surga sebelum suami ibu reda. Mantang-mantang lah tuo, mantang-mantang lah sakik, dah. Oh, dah lah sakik, manga dah di biliak jo lalok, kok di lua aja lalok, Pak. Awak dah sakik, nyande. Mana lah kau ambil nasi, nyande. Apa yang dah? Alasannyo tapek lah, Bang. Kau tibo ka mano ka uda tu, beko, ndak ka mungkin nyo masuak biliak doh. Nyo ka mancaliak mamaknyo. Ah, di lua tu lah, uda lalok lai. Nyande. Saminggu lalok di lua tu, nyo babusuak di lua. Ah, kecek. Lah busuak se rumah dah. Kok tibo kawan si Dewi ge pulang sakolah singgah kamari sagan awak. Kok ka dapua tu je uda lalok dah. Awak dah lah sakik. Nyande. Tapi ndak lo ka dapua. Tibo di dapua tu maimbau sajo tiok jam. Eh, ado nan ka sungai. Lai ka 10 kali baliak-baliak ka dapua manganyungai laki tu. Alah, duo malam lo talok dek dah. Ndak dapek lalok lo, uda himbau satalok ka sungai. Kok baitu, Bang? Kok di sumua ko je uda tingga. Ini wanita nanti ka masuk surga, mambawa dalam surga ndak bisa. Hati-hati, kalau sakit suami Anda di hari tua, berarti Allah membukakan pintu amal sebesar-besarnya kepada Anda, supaya Anda berbakti dan mentaati dan melayaninya. Kalau suami pitih banyak, tampuak lai bagatah, bakacik urang, Pak. Pitih lai banyak, badan lai sehat, tubuah lai sanang, sayang jo padusi urang awak. Pitih buah sakik caliak, Pak. Wakatu pitih lah ndak ado, wakatu badan lah lamah, wakatu pancaliakan awak lah layua, wakatu energi sudah tidak ada lagi. Anak di Jakarta bakirim ndak ka abak doh, ka amak. Mak, awak kirim mak ado, abak pitih tu abak ado. Abak pitih ni dipati ibu-ibu dek gin. Ono jadi suduik. Alah, alah, alah. Agak jadi mati lah laki tu, laki. Di rumah. Ado anak model tu, Ibu? Ibu siko hebat-hebat. Nah, kembali kita ke pokok permasalahan kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus ke atas dunia ini untuk tauladan yang baik. Laqad kana fi Rasulillahi uswatun hasanah. Laqad kana, laqad demi sesungguhnya pada diri Muhammad itu ada tauladan yang baik. Rasulullah hidup selama 63 tahun, mulai 40 tahun menjadi Rasulullah sampai umur 63 dipanggil oleh Allah, "Innalillahi wa inna ilaihi ra-." Selama hidup Nabi mampu mencontohkan di seluruh sisi kehidupan. Awak jadi pedagang ko, Nabi pernah jadi pedagang. Awak jadi penggembala ko, Nabi pernah jadi penggembala. Awak jadi pemerintah ko, Nabi pernah jadi pemerintah, bahkan jadi presiden. Awak jadi tukang manggaleh ko, Nabi manggaleh, jualan. Apo kehidupan awak tu ko, semuanya dicontohkan Rasulullah dengan empat sifat: sidik, tabligh, amanah, dan fatanah. Iya. Sidik artinya benar, amanah artinya dipercaya, fatanah artinya cerdas, dan tabligh artinya menyampaikan. Sidik, tabligh, amanah, dan fatanah. Ini sifat Nabi. Kalau di awak di Minangkabau ko, Pak, 10. Sidik, tabalik, amanah, fatanah, ridho, saba, khusyuk, tawaduk, pangasiah, panyayang. Bana tantu di ibu tu. Lah liek. Khusyuk, tawaduk, rida, saba, pangasiah, panyayang. Lawannyo 10 lah, Bu. Kizib, kitiman. Kianaik, baladu. Riya, samaah. Hasaik, takabua. Lobo. Jan cameh-cameh awak. Aruih apa? Kali ado dek awak tu nyo ndak? Baa ko kan? Baa ma indak aneh? Kizib baduto, lai pernah awak baduto? Lai. Ma indak pulo. Banyak awak baduto, Bapak Ibu. Kadang ka Tuhan lai baduto jo awak lai. Beko ka suami, beko ka anak kamanakan, ka Allah je baduto ni, Pak. Jo ambo-ambo ge, Bapak Ibu, kadang baduto lah, Pak. Lah pasin ko lah je, Pak. Ndak nyo lah suntik ko lah je. Bana batua suntik ka suntik, ko suntik, Pak. Ko suntik. Di anu tu disuntik lah tu. Jadi kalau tanyo alah suntik, alah. Tapi kau pasin, ayo dulu. Masalah ricuah, Pak. Bapak Wali tadi lah mangecek, minimal 70% ya, 70% warga kito bervaksin, baru kito agak dibebaskan. Kalau limo persen, kalau kini, urang Sungai Nanam vaksin 40% cukuik deh. Ambo yakin di musajik ko, Pak Wali, apo vaksin cukuik saparo deh, ko. Lah vaksin, Pak? Nah, lun je kan. Lun. Ana awak takuikan, mati ko, ndak nak vaksin kan mati. Tuanku, Pak, kalau ambo yo do vaksin. Lai ka divaksin urang ko lai, tapi alun bisa tavaksin dek lai. Diilak-ilakan, tibo rumah awak di rumah. Nyo ndak ado dipaso vaksin lah. Ndak dipaksa, nyo ka inyo Wali. Ado bapaso ka Wali. Ado bapaso warga awak ndak? Cuma disampaikan supayo awak sadar bahwa supayo tahambek dan supayo kebal awak daripado corona. Nyo ko labiah corona ko nanti ndak paralu vaksin lah. Ki corona ko dek ado juo lai. Tadi subuah den bao sikua di simpang tu. Awak dek lah trauma dahuluan yo, Wali. Tadanga urang situ ka vaksin, pingsan. Tadanga situ ka vaksin, mati. Jadi kaba ko dek media ko awak trauma. Sabananyo ndak ado ge model tu. Urang tu batua tu, kok ndak lah Jokowi lah mati lai kini. Jokowi patang disuntik, ado foto mah. Ndak ado mati lah, kuih tu kayak. Mang itu, ndak ado mati. La ilaha illallah. Jadi Pak Wali tadi menyampaikan yang benar kepada awak, kalau bisa sampai 70% warga Sungai Nanam ko divaksin, insya Allah kita dibebaskan ya, Bego. Habis itu bisa ke pasar samacam. Kok sabananyo awak, Bapak Ibu, kok salah awak? Atau awak ko pakai masker sado. Tuanku mana pakai masker, sabab apo jarak dari awak. Ndak pakai masker. Awak lako-lako. Abu ni surang corona ko putuih sado lah. Mungkin mati. Awak kadang urang Minang tu yo tamasuak agak karingkang. Iyo. Patang ambo di Jakarta mangaji, Bapak Ibu, Nur. Balampok-lampok iduang. Awak ambo mangaji, di ma, di Pasaman, Payakumbuah, Bukittinggi malam tadi, Bapak Ibu. Ndak ado lampok-lampok iduang anak. Memang awak agak masuak agak karingkang aja. Urang karingkang tu ndak urang andir, Pak. Urang karingkang tu urang cadiak, Pak. Dek nyo cadiak, pokoknyo karingkang. Kalau urang andir tu duit iduangnyo. Astagfirullah, Rabbana, ya astagfirullah minal khataya. Lagi astagfirullah, Rabbal baraya, astagfirullah minal khataya. Lanjutkan. Kini kita langsung aja, Bapak Ibu. Sipaik 10 nan ka kito bawa pulang, 10 nan ka kito tinggakan. Nan 10 tu kito ambiak ciek-ciek, Pak. Karano waktu kito hanyo tingga 12 minik lai, Bapak Ibu. Ambo tadi mangaji mulai jam 9 lewat 12 minik, mako mangaji harus sudah jam 10 lewat 12 minik. Nah, baa talambek pulang ko? Pulang lah ai. Ndak baa lambek pulang. Iyo bana, ndak baa talambek pulang. Tadi ayo ampia siko je mah. Ambo 4 jam tu, jam 4 barangkek. Jam 4 4, jam 5, jam 6, jam 7 aja baru indak, jam 8 tibo siko. Ibu apo lo duo langkah tibo rumah. Tidak malah, ambo ikhlas sajo. Walaupun sampai jam, walaupun 3 jam, kalau malam pulang, itu memang kewajiban ambo berdakwah. Lu manga-manga deh, Bo. Di Pekanbaru mau ngaji, mau pagi di rumah. Kalau siko salah jam 3 di rumah. Kayak kami jam 11, 12, 1, 2, 3 di rumah. Ndak baa-baa gai doh, Bo. Di ambo lambek pulang, ndak lalok gai, asalkan kaji sampai ka masyarakat. Ndak pernah minta upah. Ko jauah ko, Pak? Ndak amuah tu tulak sajuta, 2 juta ko doh. Ndak pernah. Diagiah, ndak diagiah, samo sajo. Tugas kami Pak Wali manyampaikan kaji. Ndak picayo uji beko. Beko. Ya, awak ingin, urang di mana aku, Pak? Diuji mangko dipuji, dicubo. Ah, kan iyo tu, ah, diuji dulu. Baru dipuji, dicubo tongku ko beko dulu. Awak caliak tongku di media, di YouTube, di Facebook, sagalo macam. Hebat aja, cubo lo. Ah, dicubo dek awak kini, baru picayo. Tu uji maundang lo. Iyo, maundang bisa jo telepon, iyo bisa. Manga telepon pasannya dia. Tongku, tapi yo sarek ari nyo tabuang ni ambo. Kenapa lo batuik lo nek eh? Bagian lo panjar nek. Bapanjar lo sajuta tu bali minyak nek eh. Ayo ko urang kayo maundang. Ko urang mansai lah. Ko musajik aja lo babuek ciek lai doh. Iko ka iko musajik lamo pakai. Iyo, bah, ambo tadi ka ibo jo manangan kato inyo wali, ko musajik lamo je. Musajik tertua lah je. Musajik tertua cek inyo wali tadi. Ah, ko musajik apo? Ndak usah, beko. Pai ambo beko, mukasih tongku lah tu. Kalau ndak sagan awak. Kando Minangkabau tu mah. Saketek tu kando Minang. Yo masak sajauah kope lagi. Bali minyak, bali sopir, sagalo macam tu kan kope eh. Mati ye lah. Lah, urang maliek ambo bagara-gara gitu. Nah, jadi, tigo, kizib, kitiman, kianak. Kianak ndak picayo, ndak bisa dipicayo. Balagu, anjing, bodoh. Dibagian dek suami piti 200, 300 ka pasa, tibo di bawah, di pasa. Abu tu baliak, "Mek, mek, apo namo siko dia?" Namo buang. Silang buang, udah, udah, udah. Itu baliak. Tibo di rumah. Mana bilang buang apo tadi? Awak bali mek, mek, dah. Itu namonyo bodoh. Istri yang cerdas tidak seperti itu. Istri yang cerdas, Bapak Ibu, 300 diagiah suami, 400 diagiah suami, samo je. Tu cerdas tu. Baa ko, kalau 400 kan ko bebas awak balanjo, kalau 300 ndak bebas, ndak bisa, bo. Kalau 300, 400 mungkin bisa awak bali lado merah. Kalau seandainya 300, cukup lado mudo se awak bali dulu. Tu perempuan yang bijaksana. Ko indak, 300 lagi laki. Bara ko dah. Kiro 300, ha, ndak dapek. Tambah lah. Gincu awak je labiah, ha. Ha. Ndak bagincu kan ndak baa je. Sampai bakacek, Pak Wali tadi ekonomi kini mati. Iduik awak montok kini, Bapak. Harago murah, nan dijual awak tu murah. Lado lai maha kini. Minyak. Sawit. Liek ado awak sawit. Tu ka mano sawit, mangawak je cipin. Sawit lah. Karambia je susah tu dari dingin tu. Jadi kalau kau ni punya sawit tu. Ah, sagalo lah maha tu ko. Diagiah dek suami piti 300. Biaso yang 400 diagiah tu. Biasanya 400, sekarang 300. Wanita yang cerdas, wanita yang bijaksana, 300 itu bisa aja tu, Bapak sajo, Pak. Cuma caro balanjo model itu. Biasonyo mungkin bali lauak yang agak maha ikannyo, Bu. Mungkin karano piti 300 mungkin ikan agak kariang jadi bali dulu. Biaso mungkin bali bawang, bawang siko dak bali nah, nah. Awak ni nanam bawang sadonyo. Sado alah, eh. Ayo, bawang waktu je kunyah-kunyah. Ah, ini cerdas. Kalau bodoh ko, hasilnyo berbahaya. Ratak rumah tangga. Rumah tangga ko, Pak, peretak utama ekonomi. Penghancur utama tu ekonomi. Bara nan ka rancak istri, bara nan ka gagah laki, suaminyo, tapi kalau ekonominyo nan lah hancur, retak rumah tangga capek bana tu nyo. Tu baa pitih ni ndak ado. Pagi makan, nak makan ndak ado. Ah, udah tu nyo mangangkang di rumah pagi. Awak barapo ke? Ah, udah ndak bausaho dah. Kama ndak bausaho? Lah, nyo gagah. Awak selingkuh lai. Apo sobo di WA nomor pacar lamo awak. Lah. Halo, assalamualaikum. Salam. Awak laki awak payah kini. Lah curhat disabuik sagalo nan pagasai rumah tangga ka urang lain. Tidak boleh. Ratak rumah tangga, hancur rumah tangga. Permasalahannya apa? Ekonomi. Ekonomi bilo lah mampet, ekonomi bilo lah hancur, ekonomi bilo lah rusak, maka rumah tangga tetap banyak yang rusak. Ndak sado dapat. Banyak yang agak gagal dek gara-gara harato, gara-gara pitih, gara-gara ekonomi. Oleh sebab karena itu, berdoa kita ke Tuhan. Ini seperti yang awali tadi, yang bermasalah tu lah COVID 19. Kalau awak taat aturan, masker, jaga jarak, basuntik, kiro-kiro ya, insya Allah, sabanta lai 2022 bisuak ko, sabulan lai yo, untuang-untuang COVID ko mati sado lah. Kok lahia nak banyak agiah namo si COVID nak? Oh, karena kena-kena lahia nak agiah namo si COVID. Saya mau nak kok COVID-19. Lah ya, kezeb, ketiman, khianaik, balado, riya. Riya aratinyo, Bapak Ibu, dicaliakan ka urang tu riya. Kalau nyo solat surang se di rumah, Pak, sabanta nyo, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Assalamualaikum, Assalamualaikum. Surang nyo. Tapi kalau nyo di musajik sumbayang, lamo sujud. Allah. Sami Allah. Bantuak manjawek jamaah. Awak lah tacengang jadi, apa solat? Kadang anu lamo tu tadi. Allahu Akbar. Dia ado urang banyak, kencong, pasalan kencong dia. Minum lah, Mak. Ambo kali minum aja. Tapi makan jan. Iko je lah makan. Ini buliah, ko buliah. Tapi jan talabiah bana, kanai rusuak urang. Bawa lah. Ada yang banyak Allah. Ah. Betul rusuak. Jadi biasa saja, Allahu Akbar, begini aja, nggak apa-apa. Jan talampau bana, saketek boleh, sunnah Rasul. Kok ndak ado Allahu Akbar, dia urang banyak, ah, siko. Kalau padusi, bahan tu. Nah, biaso-biaso lah. Ah, kadang ado nan maunjua, ya. Allah, kalau cewek janji. Nah, biaso je lah. Allah, kan rancak dia tu. Mode ko ndak lo rancak. Mode ko ndak lo rancak. Oh, iko dibaco. Dek ado urang banyak, riya. Inyo sumbayang surang capek-capeknyo, Pak. Nah, ini riya. Di ado urang sumbayang bakusuak bana. Kalau di ado urang banyak, sujudnyo lamo, tahan dibaco, Pak. Mungkin dibaco sajak Nabi Adam sampai ka abah mungkin. Lamo sujud, Pak. Lah tagak lah imam. Allahu Akbar, kato imam. Anu sujud tu. Anu apa? Inyo di sampiang awak. Lamo sujud imam. Oi, Pak. Kalau di sumbayang surang, Pak, cukup contoh ayamnyo, labat, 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 assalamualaikum, assalamualaikum. Piti pun di musajik, urang dalamnyo labat, lamo sujud, lamo kuat. Ditolak dek Allah Taala. Kau riya, dek urang banyak, sumbayang. Rumah lah mintuo e sumbayang tu. Ndak ado mintuo rumah ado sumbayang lai. Mano sumbayang lah? Sumbayang mintuo sia caliak. Kalau surang rumah mah caliak bini e. Ah, pulang ipa e, ipa e lah baik. Sumbayang lah. Usalli fardal subhi rakataini lillabai. Amin. Iyo, karano lah kakak bini ku jadi labai. Apo lagi ungku, ipa bayan e, atau sanak bini ungku. Oh, tu ungku kakak ipa pulang ungku, saya. Napa tanyo lah ungku? Ah, sumbayang lah. Sumbayang lah. Imam lah. Tapi imam lah diajar. Ajar bini. Anu itu, Pak, riya. Riya artinyo wakatu dicaliak urang naiak saniaik. Wakatu nampak di urang banyak, sumangatnyo. Tapi kalau nyo surang sumbayangnyo, sadakah tak kato? Kalau urang pakiah tibo di rumah minta sadakah, ndak ado urang banyak nampak, dia gini 2.000 nyo, pi di musajik. Puluah den, puluah den. Leh karano apo? Kiro nampak di urang banyak, banyak sadakah. Kiro nyo surang, kadang-kadang ndak sadakah. Kiro dalam urang banyak, pakai sumbayang sunat, ya, Pak. Ibu di musajik, tahiyatul masjid. Sudah azan, qabliyah. Sudah sumbayang, ba'diyah. Pakai tahlil, pakai subhanallah. Ila Rabbana, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Itu bilo? Ya, tu urang banyak. Wakatu nyo surang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malaikat tacengang, "Kamang," jar. Baru sudah sumbayang lari, jar. Itu malaikat, "Kamang lagi." Asa ciri kan, jar. Sebenarnya, Bapak Ibu, banyak-banyak, banyak surang kita dicaliak oleh Allah Taala. Innallah, Allah ndak maliek bantuak kamu. Innallaha la yanzuru ila suwarikum, wala ila amwalikum, walakin yanzuru ila a'malikum wa qalbikum. Allah ndak mancaliak rupo awak tu sanak. Allah ndak mancaliak kayo awak tu. Allah ndak mancaliak gagah awak tu. Allah mancaliak hatimu dan amalmu. Sadang sumbayang, apo nan takana dek awak? Shalli fardhan subuhi rakataini adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Nan dicaliak Tuhan ndak bantuak awak doh, hati. Kama hati sadang sumbayang. Lai awak bahati? Tu baduonyo. Lai awak bahati? Tunduang tu aku lalok tunduang. Ambo sajauah ko kamari di Piaman, tunduang lalok tibo siko. Hantiang tunduang tu. Papak yo semangat dulu. Jo lalok. Ajo tu Piaman. Siko uda ya. Uda utiah ya wan ya. Apa baso siko? Kakak, bakakak. Lah, Kak. Ini lah, Kak. Alah, Kak, tu maksudnyo itu, lah, Kak. Ambo ibo di urang siko, tarimo haji tambah takantuak urang siko. Lina ba tambah ko. Kalau labiah wakatu ya. Sudah ndak? Kito tadi mantoladan ni Rasulullah. Inilah sifat-sifat Rasulullah kito bahas. Sapuluah nyompeknyo sidik, tawali, amanah, fatanah. Tambah rida, saba, khusyuk, tawaduk, pangasiah, kalau itulah pandai tu, nan lawan ko, kizib, kitiman ko, nan babahayo, Pak. Kizib, kitiman, kianaik, baladu, riya, samaah, hasaik, takabua, lobo, tamaah. Semua itu akan menghancurkan Anda. Sipaik tadi tu, sanak, akan mamakan akan pahalo ibadah. Awak sumbayang, dimakan e pahalo e dek pangicuah. Awak puaso, dimakan e pahalo e dek kianaik. Awak naiak aji, dimakan e pahalo e dek hasad. Hasaik itu doh hasaik. Hasad ko cilako baso Piaman e. Baso siko apo ko lah? Cilako lo. Maniniru bak lo urang siko. Dangki, dangki. Dangki kianaik mak yo, cilako. Mancaliak urang berhasil, paruik e sakik tu. Maloyo kalang e. Pi tangah urang dapek masibah dinyo. Wai, wali nagari sakik dah, mati tu ah. Tu namo cilako namo. Urang lah sakik, anyo sanang ati e. Urang cilako, urang hasad, urang dangki. Sifat seperti ini akan mamakan akan pahalo salat, pahalo zakat, pahalo haji, pahalo sadakah, pahalo umrah, habis semuanya dimakan oleh penyakit dangki. Al-hasadu, baramulo penyakit hasad, baramulo penyakit cilako, mamakannyo penyakit itu akan sagalo amal ibadah. Tu mako kato urang, mubazir se si anu tu sumbayang. Nyo lai sumbayang tapi dangki. Mubazir se ndak ado dapek upah. Nyo lai sumbayang tapi ndak bapahalo. Nyo lai sumbayang tapi kulikek itu kulipaik antu dapek dia. Iyo ganjil lah mode. Bak dapek musibah awak ka sanang ati e. Dapek fitnah awak ka sanang ati e. Ni kok dibali oto dek awak, dibuek umah rancak, batambah lo istri awak kaduo lai, yo paniang. Kayo awak nyo paniang. Banyak pitih awak nyo bingik. Ah, dapek musibah awak. Asai lah awak. Amun ndak sia nan kayo, lai balantak mati liak. Hati anda tidak bersih. Hati yang tidak bersih itu, Pak, ndak urang nan marasoan, awak. Contoh, ambo bingik ka akak. Nan marasoan bingik tu ndak akak doh, ambo. Di panyakik ati ko, nan korbannyo ndak urang lain doh, Pak. Korbannyo awak sandiri, Mak. Ambo bingik kek wali nagari. Wali nagari biaso je nyo. Nan maraso sakik tu awak. Sabab awak nan bingik ka nyo. Nyo taruih ka hospital, suak kancuik pagi. Ah, makan sarapan, nampak, sobok-sobok nyo kuru-kuru. Sobok nyo karyawan di anu, di kantua. Awak kalau mamiuah je rumah ati sakik. Sakik ati ka wali nagari, wali nagari tu nyo pagi. Langsuang karajonyo, pakai baju putiah. Di telepon wali gorong. Gorong, ah, ko kito teroyong macam, ko acara bisuak, ko sore, ko sore. Taruihnyo awak nan bingik, ko nan damam tu mah. Naiak gulo agak deh. Aduh, sanang. Lah, jadi bapak-bapak, ibu, jamaah Masjid Lamo Nagari Sungai Nanam yang sangat ambo hormati. Kini kito caliak saketek dulu, sarantak dangan ka pulang, sarangguik tabu di maliang. Nabi baumua 63 tahun. Inna lillahi wa inna ilaihi. Sungguah kawek dibantuak, sabananyo ikan di lauik nan dihadang. Sungguah pun Rasulullah yang berpulang ke rahmatullah. Sabananyo dunsanak ambo di siko, baiak apak-apak, baiak mandeh-mandeh, kito sadonyo ka berpulang ke rahmatullah. Ko sarantak dangan bapulang, Bapak, baa dunsanak ambo siko, iyo lai ka mati wak sadonyo. Oh, iyo lai ka mati wak sadonyo.